Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jangan berada di area malam ini. Kita ngeblok sama apa? Tuh namanya? Ani. Ada nih. Guys. Oke. Kita jelajah dulu malam ini. Gimana? So, ini situasinya. Banyak daun. Oke. Kita berada di Assalamualaikum. Kita berada di mana nih? Kita jelajahi seperti hutan nih, sekitar hutan ada lubang banyak banget. Allahu Akbar. Sini tempatnya sarang kuntilanak nih, Genderuwo. Bismillah. Ekspor pasti hadir. Sekarang gua samperin nih Genderuwo ya, nyampe ke rumah, kurang ajar. Sepi kalau kita nih ramai. Kan mau uji nyali gini gimana sih ini udah sangat mana cuy. Gue ya. Oke, sini kita jalan. Orang katanya di sini tempat sarang genderuwo yang sering penampakan di sini situasi, makanya jarang terjadi lanjut ya. Oke, banyak pohon. Bisa di hutan ya, sendirian. Oke, nyali.
Ini Hadir. Woi, hadir. rasa agak enak. Pusing dong. Pusing. Ternyata jas kita gimana? Rasanya pusing. Ini pusing. Aku gimana? Tempatnya berada di mana kira-kira? Di pohon. Sana. Banyak sana. Di sana. Buatin aja. Hah? Gimana? Yuk. Saya ngikut di depan bersama siapa? Rangga. Dengan Bang Rangga. Jangan jauh-jauh Bang Rangga. Ya, naikin aja. Ke dalam enggak Om? Nggak usah, sini aja. Ini tadi Om ada masa di sekitar sini nih Om. Yang tadi ada kuning-kuning kan tuh. Tadi situ. Iya. Nah ini Om di sekitar sini tadi Om. Belakangnya kapal. Udah, ntar dulu. Jangan dalam dulu. Itu kira-kira apa ya? Nggak tahu Om, cuma mata doang kayak gimana sih, mata-mata merah gitu. Kayak macam genderuwo bukan? Bisa jadi. Bisa jadi. Di mana sini? Iya, sekitar daun kuning itu. Oh, ini tuh. Terus yang lain lagi? Yang lain lagi belum kelihatan sih Om. Kira-kira apa nih di sini banyak? Kebanyakan apa nih? Di sekitar itu kayak ada anak kecil gitu Om. Anak kecil? Semacam tuyul bukan? Nggak tahu sih kalau gini sih, kayak anak kecil sepinggang sini nih. Segini tuh. Ya, anak kecil. Terus apa lagi nih? Nggak tahu lagi dah kalau yang kita. Udah. Oke, saya berada di dengan Bang Rangga. Bang Rangga dari mana Bang? Dari Ciracas. Dari Ciracas. Kita lagi di situasi ini, kondisinya lagi sepi, jam 12 malam. Di sini ada tempat yang enak kayaknya, rawan. Oke, sampai sini dulu. Jangan lupa like and subscribe Bang Aan channel dengan Bang Rangga. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
di dalam sih om penasaran banget semua.